aru lage asi, see maailma teine suuruselt teine arvutiplatvorm, no peale Windowsi. Ja neil ei ole niukest asja nagu lihtsalt heli salvestust. Kõik võimalike programme saab panna, mis on tasuta ammu olemas. Kui elementaarne asi on, meil oli kassettmakid juba olemas, mis lindistasid ammu 80-ndal on ja tava inimene, iga laps sai lindistada, eks ju. Võime oli olemas nagu tehnoloogiline. Ja tänapäeval nüüd see arvut, mis olid, kui välja tulid, siis suuruselt teised platformid ei ole isegi lindistamise seda heli lindistada, nagu lihtne. Kõigil on mikrofonid küljes, need laptopidel. No. Miks sa paned mikrofoni? Iga seadelis, mis on mikrofoniga, selle jaoks teed üks tarkvara, kus sa pane heli lindistust. No see, mis moodi see loogiline on? Sest noh, see on täiesti... Kui sa juba selle osad arvutil, et lindistamine toimub, kui sa siia paned programmi, miks sa seda kohe ei pane siis? See on nii tavaline asi see lindistamine, see ei ole niukene kosmoseteadus, mida kasutakse ainult vaata mingisugune üliarv juhus vaata mingi teadlased kuskil tuumafüüsikud. No vaata on nagu mingi programme on ägedad igasugused vaata, aga spetsiifiliselt, noh, igaüks ei hakka joonistama arvutisele. Aga lindistamine, see on niukene globaalne asi, seda võib teha nii teadlane, laps kui mis iganes, noh, endalgi pohmaka või sünnipäeva mingi video tahad saata kuskile vanaemale, noh, vaata enne. No video postkaardi tervituse mingi, no, see on nii elementaarne asi, eks? Jumal hoiaks. Ja videolindistus ka ei ole, aga vähemalt selle programmi oli lihtne leida, kui no, otsid internetist ja paikalt. See on tegelikult hea asi, lasta käib. Mingi ETV värk. Osad on muud asjad nii rajud. Oh, see on ka mingi. Reede 3D. Reede 3D, see võib mingi õudukas olla, see pane see ära. See on kord lõiguvad juppideks inimesi üles. Seda on legaalselt võivad see panna telekasse, mis iganes, nii et, noh. Kuninglik, mis asi? Osa kaks juba tehtud, inimesed nõudsid järgmist osare. Liiga vähe oli seda, tahaks veel näha niukest. Hospital. No miks nad ütlevad hospital? Hospital on ju haigla inglise keeles. Miks nad ütlevad pool asja inglise keeles? Tulevad ikka need venekeelsed sõnad ja venekeelsed laenatud. Venekeelsed vaatud, traktor laenatud, kalkos. Kolkoos on laenatud, tuleb vene keeles, on tulnud eesti keeles põlenüksid sõnud. Tegelikult kunagi olemas on, on laenu sõnad. Aga see sõna, mis ta seal ütles, on ju haigla, on tavaline eesti sõnana. Mis ta sellest, see on ammu olemas mõel. Hospital on nagu väga muutumas, et rahvus oleks hospital. Ma ei saa juba, ikka eesti keeles, eestlased ei kui seda haigla, hospital ka öeldakse. No, hai. No, siis pangu juba Royal Hospital. Ja, selle pärast see kõla... Kuninglik haigla. Noh, Royal Hospital. Ei, see, ei noh, kuninglik, kelle kõlab ja see on hea, et Eestis loob niisuguse kuningliku vaada dimensiooni selles mõttes, kui sul on sõna vaada peas öötanud. See on selles... Selles olla, aga... Hospital. Ja eks ta, on kindlasti mõeldu mingi muu asjana siin vaata. Mingi põhjus on, miks nad seda tõlkisid niimoodi. Firma nimi nagu või? Vaestele või midagi niimoodi, selles tähendus nagu... Jaa, et ulatamine hoopis nagu... Jaa, nagu seal... Abi antakse tasuta või nii on... Kohtu suure ristiga niukene munk. Aga üks teine püha lugu, vaata, see ulatas ka käe meil üks politsei riik. Ma rääksin sulle seal, ma pärast see... Andis lastele koos käega seal... Ja see oli päris hea asi võis olla seal, mis seal peab süübima natuke aga. Aga see on hääletu mürk ja vaata, juba nime järgi võib öelda, et kahtan asi, no mingi mürk on nimes, on ju. Mis sa seda vaatad? Ja kohe vaata, keerad peale ja mingis on üksed helid, on. Plafatused, ärgid, särgid, mingid veidrad, kuskid luuravad. Mida nad seal luu, mida seda, kuidas sa sattusid kaameraga filmima midagi, kus luuravad, nad näeksid sind, kui sa filmiksid seda seal. Aga kui paned päris filmi peale, siis seal on tegevus pidevalt nii teadvuses. See võis olla küll, et keegi lisa inimene. Meie teed pole või jätma. Ülja, mõtleme.
see ralli ja see tule taevas appi, no juba lõjaks. Aga no okei, okay, see on spordikanal, no jälle see olla vist. Või, ei, no. No jah, aga noh, see ei ole umbes... See on mingisugused sõidavad autoga, see on umbes nagu... Keegi sai kummi keksu võistlusel esikoha, noh. Ega see väga tegelikult väga suurt vahet ei ole, aga... Ma olen meistri võistluses kaugus pätistamiseks, kui see augele keegi ei, miks mitte, noh? No ongi olemas. See on... siin sama joonele palju asju panna. Aga selles mõttes, ja tegelikult tulebki aru saada, et asi ongi niimoodi, et see tegelikult statistamise võistlusel nüüd on see, need on äkki diskrimineeritud. Kui siin on monopol võibolla mingisugusel spordialadel, igasugus muid totrusi, mis inimesed teha tahavad, võiks ka olla nagu õigus. Kui demokraatiat tahavad. Siit tuleb neilt raha ära võtta, siit kui sotsialismi tahavad ja siis need rikad, aga siis lõpetab kui niisugune käitmine ära, mis viivad sotsialismi, kui neid tahast on. Ja see on nii, et ühtepidi seal lasevad üle ja teistpidi nõuavad. Punane ja sinine peksavad, et üks teist. Venemaa on siis skisofreenia. Mis seal mõlemad on valged ka ju. Ja imelikud nagu mingi kui jalgpalli rüü on seljas vaata, millega mängitakse seda või mingis niisugust mängu. Aga need on nagu homovärgid. Need ei ole professionaalid. Mis asja, no. Ota, kas see, aa, see on mõeldud, üks mängib nagu kiski, et teine proovib teda ära või ei, nagu tappa. Ei, no, riietuse järgi need on vähem tundus, see on mingi profimasi ja seal on veider, nad on hästi vaikselt, mingid tüübid kõik nagu mingisugused laksu all seisavad ümber ringi, mitte midagi ei tee ka nagu ei lähe, no, et oma vahel siis kui kõik on ühel poolel või kui ei ole, hakkaku ka oma vahel andma, no mida nagu passiiv, et seal okei, nad tulid siis rahulikult vaatama, et kumb siis ära ikka üksti selle ära teeb seal ja siis kui ta üks alla annab see kokkutab, noh, kolm korda on tavalt. Aga mis see põhjus on üldse? Aga praegu see ei ole. Aga mis see filosoofi on, mille üle nad oma vahel hakkasid tõmblema nagu? Põhjegi näid filosoofi. Kes tugevam on, kes tõis nüüd pikali lööb ikka, nii et meile märkus, et see võidab. Aga mis nad seal... Mis nad teevad pärast siis nagu? Või no, lõpetad, lähevad laiali, rohkem ei räägigi juba vahel või? Ei no, tervitevad jälle saa võitis ja siis kohtunikud on seal, loevad neid lööke ja neid kuredi värsti kokku. Ja siis ühelgi tõstus käsi üles ja neine lased teha noru, kui lähed mene. Ja siis saavad kokku selle jaoks. No, saab oma mõni saab löö ja raha peal on. No aga mingi pidu ikka koos selles mõttes, kui raha said vähemalt, üks oli rikkaks ja teine teeb välja teisele vähemalt midagi. Ei, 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 see on nii. Aga see ei ole... Siis on ikka nagu, jumal hoiaks, see on nagu puhta oma asi, nühkis oma nägu mööda teist rinda, see on niimoodi. Ma olin sügav mune ammuks. Aa, ei, tal endal hakkas vist sügelema, seal vist lihtsalt sügas seda jah ära, seal mingi vahest vaata mingi karv või asja on juba... Ega see on... Neil on ju mingi tähtis asi, nüüd on lihtsalt... Ei, aegu. Vaata kui viisaka kohe läksid ajali, nagu ta ütles seal vaata. Ei noh, kohe aeg tuli jälle, kolm või viis minutit. Viis minutit vist on see üks raund. Noh, natukene jälle labivad teine teist. Miks sa... No jah, las ta on viis minutit. Kini liimitakse jälle ja pere... Riiu kollik. No see on kuski, see kägistamist jalgadega või kätega. Aga nad on ikka, võivad ju muud kasutada ka selles mõttes, aga seal või on limiteeritud võtteid, mida võib kasutada. Ei, on. Pead võid oli lüüa näin. Aa, ei, no okei, nüüksed mõtetused jääs seal. Küll on nokiga mõne prööst. Et nad nagu mängivad, kui kaks venda nagu omavahel maadest, kes päriselt ei taha nagu, kui see laiget teha nagu. Ei, ikka, ei, siis
ei no siis mingu juba lõpuni ka selles mõttes, et no mis nad seal aga sai me vaatasin pikali oli ei no käed on kinni seotud teine ei no nagu sa räägid nad lähevad pärast laiali nagu nii neil pole mõtet aga kui aga ju solvab teist siis võib küll tulla siis ei ole nii et tohib jälle vahele tulla see vaata see mingi see ei no siis kui kui päris asjaks läheb siis nad peavad eemale hoidma siis nagu siis on juba nende vahe omavaheline asi ju ei nad ei ole pärast kallistavad teine teist no see on jälle positiivne nad kallistavad aga siis nad ei tee ikkagi mitte midagi see on ikkagi nagu omavahel no mingid huvitavad asju seal sealt peaks ju filmima nende eraelu peale seda ega see ainukene mis ma ainult vaatan kuidas ta kakleb no mis ma sellest nagu räägib jälle kuskilt sealt kuradi Ameerikas mingi linnast sealt kuradi neegrite ketust tuli et vana kuradi kraak oli nüüd toodud